Karu ja lammas. Karu käis mesilaste juures maiustamas, ei näinud tagasi tulles enam maad ega ilma, sai nii palju nõelata, et silmad kinni paistetasid. Lammas, kes ta häda märkas, küsis pilgates: mees, mis sul viga on? Silmad jäid haigeks, vastas karu. Mees, mis nendega siis juhtus? Päris lammas. Oh, niisama, metsaaurud hakkasid peale, ütles karu. Aga kes sina ise oled? Oi, vana üleaedne, kas sa mind enam ei tunne? Nägu ei seleta, häälest aga ei saa aru. Nüüd läks lammas väga keksiks ja edevaks. Polnud tarvis karta, et karu võiks talle viga teha. Pistis veelgi rohkem pilkama, ajas rinna ette, naeris kõminal ja valetas suure suuga. Hunt olen, ikka hunt olen. Siis on hea, kallis kaim. Mina aga kartsin, et sa viimaks lammas või mõni muu alamat sorti loom oled, ütles karu ja istus nüüd kännule ning jutustas ära kogu loo. Mesilased maidad tegid liiga, võtsin küll tasapisi ja ettevaatlikult, ajasin tarusse korraga ainult 2 käppa, aga märkasid mind ometi, tulid kallale nagu pilv. Ega sina viimaks mõnda head rohtu ei tea. Tean, aga seda rohtu on raske kätte saada, vastas lammas. No kõnele, kaim, ehk leiame nõu, palus karu. Ja lammas pajatas. Otse siinsamas su selja taga kasvab suur kuusk. Selle kuuse okstel on kasvanud suured hallid samblapesad. Kui sa nüüd ise üles kuuse otsa ronid, ise ühe niisuguse samblapesa kätte saad ja selle vastu oma haigeid silmi vajutad, läheb häda kohe üle. Jah, aga kuidas ma neid samblapesi siis näen, kui ma ei seleta praegu sindki, hädaldas karu. Oh, see pole suur viga. Sina roni aga üles, küll mina alt hüüan, kui on paras aeg tõmmata, õpetas lammas. Läkski vaene kinniste silmadega karu kuuse juurde, ronis selle otsa, ronis kohe latva välja, sinna, kus oli suur herilaste pesa. Ja kui enam kuhugi edasi minna polnud, küsis, noh, kallis kaim, kas võin tõmbama hakata? Tõmba. Ei tea, kas tõmban pahemaga või tõmban paremaga. Tõmba no pahemaga ja tõmba no paremaga, küll sa juba õigest kohast kinni saad, vastas lammas. Karu sirutaski kord pahemat, kord paremat käppa, leidis herilaste pesa, rebis selle oksalt lahti, sikutas oma silmade juurde, pigistas pesa katki, herilased tulid kohe välja ja hakkasid teda vihaselt nõelama. Sai vopsen nina otsale, ronisid kurjad tiivulised kõrvadessegi, pugesid sügavale karvadesse, leidsid kättega turjanaha. Polnud viimaks enam muud olemaski kui üks pikk ja suur valu sabast silmadeni ning karu möörgas, mis jaks kandis. Kaim, siin võetaks ju päriselt mu kallis kasukas, siin mu elu läheb. Kasukat sul ei võeta ja elu sul ei lähe, aga paraja palga pärit sa küll vootike, vastas lammas ning irvitas nüüd nii, et karjamaa kajas. Karu sai pettusest aru, hüppas suure hooga kuuse otsast maha, lidus metsa poole. Vaatas ainult korraks tagasi, ähvardas. Kannata sa villakandja. Ei pea enam meie rahvaste vahel rahu olema, ise murran ma su enda, mu pojad käänavad 2 korra su tallede kaelad. Ja nõnda jäigi, kus aga karu lammast või lamba talle näeb, seal ta kohe jaole jookseb. Mis mahub vatsa, sööb kohal, mis jääb üle, võtab selga, viib padrikusse, matab mustade päevade jaoks risu ning raagude all.